Zion Sing, Zion Sing twna aniu lu khou ni phuak gay e. Zion Sing ta samei bam ni nai. Tiki gay thangc thu kaidai ta sa tuang de. Zion kaidai. Kumna kaluan guang kamei ta zauc e tu the. Zion na samei hei Ringhpouc Ravguangc hei meic guayna khang e tw pat makmei hu khou, Israelmei Ravguangc e na kau bammei ganv, Yahweh na kau bammei ganv khou ta, Israelmei na ti hei kumna khuailang pana kamei nunc e twna khuailang pana kau bam, kau bammei dau ta, tau samei Zion na samei hei Ravguangc lungpui bam twna sa e. Ravguangc bampui bam, lungpui bam ti hei Zion twna, Yahweh twna kau bammei dau ta, kumna sa khwan e. Mi tangv tei, ai hei nangniw guangc e twna sa tamei ganv nai puni, Ravguangc rui Israelmei nunc khou, ai rui nangniw ti hei kapaklou tuang e na kau bammei dau ta rui na, Zion hei ai bampui bam na sa puni. Tiki, ai hei nangniw guangc the twna sa tamei ganv history khou nai dat puni. Ai hei Israelmei nunc le nangniw guangc the, nangniw guangc the twna ai sa tamei ganv khou ta, Zion na samei hei guangc dung, guangc bampui bam ta, hei kiu Ringhpouc Ravguangc guangc dung ti hei Zion twna ni kau dat e. Kum twna, Zion Sing ta ni ram, ravkai ta ni ram, mi zut ka kau thau reymei thu Ravguangc ta ariu ni e tu the, hei bam khou ariu nina the twna ningmei ganv bam khwan e. Kum datmei tangv ta, David ta guangc khang thena suangclou dat, suangclou dat, suangclou datmei ganv khou ta, David ta guangc khang thena suangclou datmei ganv khou ta, mi bam ta Zion na kau dat di. Kum twna Zion na samei hei singbut ta ni ram mak ge, kaganv kabam sa khou ta rui kha kaidai ta ni ram mak ge. Tiki, kamei rui bamlouloupui bam, kata ariu riumei bam khou ta Zion na kumna kau guang tuang. Kum twna aniu Bible pamei ganv khou, Zion na katwn khat pa tow bam ta kabah bai puni. Kabam khat khou Zion na pa tow de re tini hei tini kabah bai dat dat puni. Kumna Old Testament le New Testament ni bai dat di. Zion na samei ha. Kaling thu Mount Horeb, Mount Sinai twmei hei nina, ai hei thuna khat aram khou salou guay the. Mount Horeb twmei le Mount Sinai twmei hei kazanc bai bai e ki, akhatna bam khwan e. Akhatna de. Mi ta keu kumna, Zion na samei hei kabam khatna ram mak tuang. Kumna Ravguangc kata ariu min minmei bam khou ta Zion na kau ta bam khwan e. Kaling thu Zion twmei ha originally kahow thaumei thu Jebusitemei nunc tuang kailuangc dina sing zanc na khat bam khwan the. Mount Sinai, Kanan ram gut makmei hu khou, Kanan ram hu khou tau kai, aniu khang sa the, riganv kai tu nina ni. Meic kai rih guang nimei ta raengc swna, aniu tuang raengc ta si ram mak ge. Kaniw thu ntau rui na kumna duamlou lana, bunker kum tiki bunker khan suang dai twna, zauczihmei guangmei guay tei hei raengc tiat tw lana, chaengmun khat kaneina khat laaloumei twn ta, ntau kai swlou lana, kaphou kaphoulou lana, rih guangmei nunc tei athungmei bam e. Mantau kai twna, makau nunc tina e. Kummei bam de, tau samei, Zion na samei ha, Jebusitemei, Jebusitemei ha, Kanan khou lungc bammei nunc ta sa tuang e. Israelmei nunc rui na guna puak lana, kaniw khang thena laa makmei hu khou, Kanan kandih khou lungc bammei nunc ti hei, gay khang thu Jebusitemei na sa e. Kum twna Jebusitemei nunc ram khou, ntau kai, riganv kai, raengc, mi hei dina Zion na sa reymei ha. Kummei zauc tiki, Kanan kandih hei nangniw khang tiilou the tw timei thu, guna adaw lana ngammei tang kha, mi Zion twna samei ti hei Israelmei rui guna laa tang lana kaniw tuang swna sindatmei tang kha, mi Zion zanc kha kumna piu kalai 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 kabam khan how ram na piu tat kan tuang. Tiki kahow thaumei thu Jebusitemei tuang kailuangc gu nimei ma khou ntauh kai naimei ti hei Zion, ramh athei tuang sing bu launa ti hei Zion sing. Kum timei thu David rui na guna kuak lana laa tangmei tang tei Israelmei tuang kandih guan dat the. Israelmei rui na guna kaniw tuang kandih swna Mount Zion tei hei laa the. Hei tang ta, hei bam khou kahak ta hei David rui na katuang guangc kai kasiam datmei, Cedar thing rui na atuang guangc kai kasiam e na samei kiu, mi Mount Zion Jebusitemei nunc tuang kailuangc ta laamei bam khou ta katuang guangc kai kasiammei kiu mi Zion khou ta kasiam kan tuang e. Kum tina Zion hei Israelmei tuang ngamziu lianmei bam e. Kalam thu kai gaymei, Cedar thing rui taloumei tuang kai gaymei guangc kai hei nai the. Kumlana rih ngam ma meic rammei ta alay lana lungmei bam e tw twna, Israelmei nunc tuang ngamziu howmei bam khwan e, Zion kum guang tuang khwan e. Tiki David zuk luai dat lana Solomon guang datmei tang khou, Zion twmei tuang kabah ta dai ta kan the na, tii dai pat re. Kalumlu kanei tuang charuk khou hylou dat thu Solomon tuang khou hy dat tuang ni hei David tuang ram makmei. Kum tana kalumlu tuang khou na sini, kalumlu gu reymei ta David tuang e tw mak khe, kalung gu dat kanei tu thei, Solomon tuang e tw mak khe. Kalumlu kahow rey khou Solomon tuang lam lungc guang khamhmeipu lam hylou dat rey dat guay. Kalung gu dat rey tu thei David lungclou reymeipu tuang khamh dam guay na kumna sw tina e. Tiki kalumlu kanei tuang charuk khou ta thu Solomon tuang ganv thangc khang sa dat tuang e. Kum tina Solomon ganv guang datmei ganv khou thu, guangc kai lam khou sa dat tang the. Zion tu tha ki ravkai lam sa de na. David rui na sa masa tha kum kan he kaluanna. David rui na Jebusitemei ta guna ngamlou makmei hu khou thu, Mount Zion twna sa e tu thei, Jebusitemei tuang kailuangc ta sa bam khwan e, Kanaanmei. Tiki David rui na rih ngam mak gu datmei tang thu, Zion na sa e tu thei, guangc kai ta. Guangc kai ta. Tiki David tang Solomon guang datmei ganv khou thu, Zion na sa e tu thei, ravkai ta. Hei kaluan kalai guangmei, hei thay di tha, aniu Bible khou kaguang mak e. Mount Zion na samei hei, Jebusitemei kailuangmei ta sa rey bam khwan e, tiki David ganv khou dat ri thei guangc kai ta sa khwan e, Solomon ganv khou dat ri thei ravkai ta sa khwan the. Kum twna Mount Zion na samei hei, hei kathumh kha nai tuang Old Testament khou na sini. Kanaanmei kailuangc, kaneimei khou guangc kai, kathumhmei khou ravkai. Hei ti ha, Zion, Zion twna kumna kau khwan e. Sei hei Khristianmei khat sw dana, aniu zuk khou rui swna, tabui kumhna mei ta Zion ta zauc khou na, Zion twmei hei New Testament khou kabah bai guang dat dina. Tiki Old Testament le New Testament khou sam mak kha aniu sei tuang Khristian swna zauc da re tu tha. Zion na samei hei Jerusalemmei tuang kaidai zanc e. Jerusalemmei tuang kaidai zanc e. Mi hei Israelmei sini duipi duiba, duipi duiba na sa lam mak khang e ni, dihpi dihba na sa lana so. Aruna masaduan niu translation khou gunmei ganv khou hei ariu tuang. North, south, Zauc tha aniu thu duipi duiba thena kumna lana kumna sw di ke. Aniu Ruanglad khou thu duipi duiba tu thu mak ge. Dihpi dihba tu de na sa tuang, neih pat neih kai dihpi dihba. Kum de Ruanglad khou na thu sa tuang ni. Nuh tu rana la khang e ke, hi chang hi e thu thu kum na khang e na ning e. Dihpi dihba tu ni khang la e, north south di kha.